¿Sabías que puedes ahorrar dinero y energía con este ventilador solar? Descubre con este ventilador con panel solar. Funciona con energía solar, ideal para que puedas usar en tu casa, en tu trabajo o donde necesites. Incluye 2 focos potentes que va directamente conectado al ventilador. Ilumina todo sin gastar de más. Incluye 2 focos potentes que se conectan directamente al ventilador. Ilumina todo sin gastar de más. Sin energía en tu celular, con sus conexiones USB también vas a poder lograr cargar fácilmente. Compacto, práctico y duradero, hasta 12 horas de frescura en todo el día. Y recuerda, genera tu propia energía con GoLED Perú.